Ḽo kovhela vhashu kha lavhelese mutsho washu zwo ri wone wo ri fara zwino ra khou ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwori ngeno kha phendeshango yashu ro lavhelesa vunḓuni ḽashu ḽa Western Cape hu khou vhonala mimuya i tshi ḓo vha yo ḓiṋea maanḓa vhukuma na ḓovha u tshi khou rothola na mvula dzashu dzi khou vhona dzi tshi khou na hanefhaḽa ri khou lavhelesa ri tshi hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape idziḽa mvula dzashu dzi khou vhona dzi khou na u swika hanefhaḽa kha 30 percent hone a ri tshi bvela phanḓa hafhu Zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwauri dzenedziḽa mvula dzine dza khou bvela phanḓa dzi ḓo kwama vunḓu ḽa Mpumalanga hanefhaḽa hune ya ḓo swika hanefhaḽa kha 30 percent. Ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Gauteng nahone mvula dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou bvela phanḓa nga u tou ralo hu tshi khou rothola vhukuma. Hone ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Gauteng zwine vha khou tsivhudza zwone sa izwi mvula dza tshi ḓa dzi tshi khou na nahone hu tshi khou rothola vhukuma 21 degrees fhaḽa Bronkhorstspruit ri khou lavhelesa na fhaḽa Johannesburg 19 degrees ro amba fhedzi uri hai hu ḓo vha hu tshi khou rothola nga u tou ralo Naho ḓuvha ḽashu ḽi khou vhonala ḽi tshi ḓo ita ḽi tshi ṱavha, ri khou ṱuwa hafhu ri tshi khou lavhelesa zwine vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽa Limpopo hone hu khou vhonala hu tshi ḓo ḓivha nahone hu tshi khou rothola. Mutsho wa makole o rotholaho vhukuma hafhaḽa Thohoyandou nga 20 degrees, ri tshi lavhelesa na fhaḽa Polokwane hone hu ḓo vha hu tshi khou rothola vhukuma nga 18 degrees, Burgersfort 20 degrees. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwori zwine vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽa Mpumalanga ndi zwa uri hu ḓo vha hu tshi khou rothola vhukuma, mvula dzashu dzi khou vhonala dzi ḓa dzi khou pfela pfela kha vunḓu ḽashu hanefhaḽa ḽa Mpumalanga Mbombela 19 degrees. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa fhethu huṅwe hanefhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal Nahone khou vhona hu tshi ḓo tshi khou rothola vhukuma. Mutsho no vha na, na makole vhukuma khawo. Durban, 22 degrees. Ri khou lavhelesa na fhaḽa Pietermaritzburg, hu no ḓo khou rothola hu na makole nga 24 degrees. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone kha vunḓu ḽa Eastern Cape. Hone hu khou vhonala nahone hu tshi ḓo tshi khou rothola vhukuma. Mvula dzashu dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na fhethu ho fhambanaho. Somerset East hanefhaḽa i ḓo vha i kha 18 degrees. Ro amba fhedzi hu ḓo khou rothola vhukuma fhaḽa East London. 19 degrees na fhaḽa Mthatha nahone hu ḓo rothola vhukuma nga 17 degrees. Ri khou ṱuwa hafho ri tshi lavhelesa ri khou vhona zwori na fhaḽa vunḓuni ḽa Western Cape hone hu khou vhonala nahone hu tshi ḓo vha hu tshi khou rothola vhukuma. Ri khou lavhelesa fhaḽa Worcester 19 degrees, ra lavhelesa na fhaḽa Hermanus 18 degrees. Ndi mutsho une khawo wa khou tou vhonala zwori hai ndi vhuria tshoṱhe nahone hu khou vhonala hu tshi khou rothola vhukuma. Vunḓuni ḽa Northern Cape nahone hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu tshi khou rothola Carnarvon 21 degrees. Fhedzi a huna mvula dzine dza khou lavhelelwa hanefhaḽa Upington hone ha rothola nahone themperetshara dzi ḓo vha dzi vhukati 25 degrees. Ri tshi ṱuwa hafho ri tshi lavhelesa ri khou bvela phanḓa Nga u tou ralo kha vunḓu ḽa Free State zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwone ndi mutsho une wa khou vhona u tshi ḓo vha u fhasi vhukuma fhethu ho fhambanaho Wepner 18 degrees zwo tou amba fhedzi uri ḓo vha u tshi khou rothola fhaḽa Wepner ri shavhesa na fhaḽani Sasolburg nahone hu ḓo vha hu tshi khou rothola vhukuma nga u tou ralo na musi ri khou bvela phanḓa kha vunḓu ḽa North West ndi mutsho une kha wa tou vhonala zwa uri hai ndi vhuria Mahikeng 22 degrees u bva kha nṋe mukololo wa matsila ndi ri madekwana avhuḓi ah.